Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira programu iyi pano pa Times Television ndi Rainbow Pens. Wow, I think K-Peach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mpulogalamu iyi madzulo ano ndi Reverend Charles Makata amene ndi m'busa wa Assemblies of God, Kanjedza First Assembly. Komanso iwowa ndi mulangizi wamkulu pa nkhani za mental health. Ndiye tayitana kwambiri zimenezo, koma tikulandireni m'busa ndi m'busa, musiyabe pemphero pano. Mukamachoka musiya pemphero pano. Muli bwanji munthu wa Mulungu? Ine ndili bwino. Yeah. Kanjedza First Assembly yakulatu masiku ano. Ambuye watikomera mtima. Eti? Ikukula. Komanso mwakhalapo kuti sikuchitika matrasefa kwa Assemblies. Musayambe imeneyo? Musayambe komabe simene timapangira ndiye matchalichi ena. Okay. Chifukwa ngati ku CCAP iku ndiye muna ka 3 years amasamutsa anthu. Koma inuyo ndi chitokhanga ufumu pa Kanjedza First Assembly. Si ufumu asachi. Koma kuti chalichi chimene chimakula kwambiri mwasangasanga. Yeah. Chimakhala chalichi chimene abusa ndi mamembala akhalira limodzi. Osangoti kusintha-sintha. So zosintha-sintha zimangochitika koma zindi ma implications ambirimbiri. Kwa basi. Chabwino. So mwakhalapo zaka zingati pamene? Chaka chinocho kunino 2025. Yes. Chaka chinocho chikhala cha tamaliza cha 10. Sinthaitali. Nayi. Sinthaitali. Supposed to pompa tabwera. Chifukwa chani munaganiza kuti mupangiza ubusa? Ine ndinaganiza osati ine kuganiza. Ere? Osati ine kuganiza. Koma nkhani yanga ndi yayikulu. Nthawi nake ndi madwala. Ndinali ku sukulu, ku secondary school. Nthawi imeneyoyo ndiye ndinadwala kwambiri. Koma ngimene ndimadwala mu ndikuti tatembenuka kale mtima. Okay. Ndiye ndi tsiku limene ndadwala kwambiri lo ndana kuti Mulungu mukadzangu ndichititsa ine kuti ndatuluka mchipatala muno kuzomba kumeneko. Muli secondary? Ndi secondary ku box 2. Okay. Dzaka zimenezo. Ndikadzangotuluka munomo nayitakhala ndithu pafupifupi mwezi. Okay. Ndiye ineyo ndidzakhala mtumiki wanu. Thaza mbiri ukakhala pa mavuto umathamawe malonjeza zambiri. Ndiye koma nditatero abusa amene analipo nthawi imeneyo adamva ndidawalongosolera. Yeah. Ndidawalongosolera koma ndidawalongosolera abusa aja nena kuti tupita ukapemphera. Ndiye adapita adi ukapemphera, adanipempherera. So I was supposed to be kuti tipite ku operation. Okay. Tsiku lopita ku operation iwo panabwera ngati lero kuti manthu pita ku operation. Aleno kuti ndopita ku phiri lero. Operation imene sichitika. Abusawo. Ndi adapitadi. Adakapemphera. Nayo mene mapita ku operation. Doctor anakubwera kudzatenga paper yanga pajama tipangira prepare yakuti upite ku operation basi. Kuti akulase kuti ukhale kuti ukwazekera sai ku operation.
dotala uyanangobwera kungugwira pepala nkuyang'ana akuti uyu ndi mwana wang'ono kwambiri mtundu wa operation umene onedwa pawo ayi abwerere mmene anandibwezera ndimene koma ndikuti ndikudwalatu mbiri ndi anapanga ma suggestions ena siku manakhala after that nakhala about 2 weeks nkutuluka mchipatala kutuluka kumeneko basi kuchira kunali kumeneko mpaka lero lino now nditatero ndidayiwala zokuti ndidatamaudza chifukwa nditamaliza sukulu ndidapita kukayamba ntchito ndi ana ndipasa zinthu zabwino kwa basi then mapesa chani straight from box 2 anapita kupole kaye pang'ono nikupita ku ntchito chabwino ndi kumene kuja ndachoka napita ku railways ndapita ku railways ndidapangako pang'ono ku MPC kuja ndi before Gumbi training tinkapanga limodzi koma kenaka datha wako chifukwa choti mukafuna mngutsi wezo ndili ndakuposa iwe zisomo basi zisomo hayi kwawina iweyo ndikuchoka kumenepo basi pamene ndidayamba ntchito kwina kumeneko zinandikomera kwa basi usecurity koma ndili kumene kuja ndikulandira ndalama ndithu zandi ndapita kwa abusa kukaona ndatenga ndalama mmene Khristu amapangira kukaona abusa ndiyakuti ndalandira ndalama yakoyo koma ndikukumbukira kuti iweyo nakupempherera ndi udanena kuti iweyo udzakhala mbusa liti mawu amene analizowetsa mtendere then ndasiya ntchito ndachipanga resign about a month from that day. Yes, I resigned. Ngomawera kuti basi no ndidapempha kuti ndipeze malo abusa amene anandipangira arrange dzina lawo anali Reverend Gilbert Banda. Yes, I think mukwadziwa dzina ndikulimba anali ma veterans assemblies amene amene anandipangira arrange mpaka ndinapita ku school. Ndidasiya china chilichonse nangopita ine ndidzovala ndi blanket langa limodzi kunali kusiyana zijama ndinokuti kusiya chilichonse that's how I did koma kuchokera kumeneko Mulungu adamba kundisuntha pang'ono so church yoyamba inaliti church changa choyambirira kumarachoka college nali ku college kale ndili ku college church choyamba chidali kuchileka kwa kunthembwe kwa mfumu dapanga sonkhano umeneko ndidayambitsa church cha assemblies chilipo mpaka chilipo kuchokera church cha Ndilande magalasi kuchoka church chimenecho ndinapita kukakhala mbusa kumulanje kulujere kuti estate kuchoka kumeneko ndidapita ku Lombards church cha Assemblies of God chimene chili ku Lombards oyamba mbusa ndaline ndingali nokuti kudala abusa Reverend Masimo amene amangoenda m'manyumba koma kukhazikitsa chali chikuti nokukakhala kuti mbusa kuyamba Sunday service ndalineyo atabwera shefa pamenepo kuchoka kumeneko ndidapita kukakhala mbusa ku Bangwe kuchokera ku Bangwe ndidapita kukakhala mbusa ku area 18 kumene nakhala ndithu zaka zambiri about 23 years. Yes. Kuchoka kumeneko pamene ndabwera pakanjedza. Uko kunali kungukulandirani chimene takuyitanirani si chimenecho mdziko muno tili ndi vuto lalikulu Chingerezi chake akumati mental health ndi kuti kaganizidwe ka mubongo pali nkhani za mankhwala amene anyamata ndatsikana aku kaya kumasuta kaya kumatani mukulidziwa vuto limeneli tiyambire pamene kumadzula ndikulidziwa kwambiri ndikulidziwa ndipo ndi vuto mdziko muno komanso
ndisakuzungulireni kumbali Chabwino. ndinene ku mtundu wa Malawi kuti vutolo liposa mmene mulionera apa. Liposa? Yes. Liposa ndikuyankhula pano pa aliyense andione. Limene liliposa kwambiri. Liposa ndikutidziwa ubusa mental health ndi case yoti anthu ake ma victims achipatala kupanga mbali yawo kuti ndi anthu amene makhaselas ambiri alipo panopa kwabuka nditu makhaselas ambiri komanso matchalichimu zilipo tikupanga deal ndi macases amene ine ndine maclient ambirimbiri Mulungu akumutithandiza akumatulukamo akutuluka tini makesi ambirimbiri amene atuluka ndithu kwambiri koma vutoli lilipo ndipo limeneli pakufunika panipena pake titseke m'maso titembenuke tibwerere kumayambiriro kumene tikuchokera. Tuchokera kuti? Funso limenelo. Maria funso limenelo. Maria Mbekezera? Maria Mbekezera. Tuchokera kuti? Tukuchokera kuti? Abanda inuyo ndinomboni. Kumene kuchokera vuto limeneli kuli magawo angapo koma gawo leni loyamba limene tinganene chifukwa tu mental health challenges kuli nkhani ya madrugs. Kuli nkhani madrugs wandikupanga include 48. Yeah. Ndi alcohol. Okay. Ndikupatikiza pamene. Okay. Kuli nkhani ya trauma. Kukumana ndi chinthu chimene chakuchallenge maganizo ako. Okay. Ndikubalalika. Yeah. Chimene chaso chikhoza kusokoneza mmene udzionera zinthu. Komanso mbali ina pa trauma pa ndi kambapo kwambiri pamene papa zimene zimabweretsa trauma. Ndiye mmene tikuchokera paja munandifunsa funso kuti zochokera pati. Ndimafuna kuti tiyambire inuyo muli mwana wang'ono ku nyumba kwa makolo anu. Mmene anakulererani makolo anu. Yeah. Apapa mukhoza kusiyanitsa ndi mmene mukulerera ana inuyo. Mmene anthu akulerera ana. Lelolo. Zikufanana? Zosiyana kwambiri. Zosiyana? Mmene akatilerera poyamba paja training ya kuganiza imambira kumene kucha. Okay. Zochitika social life imayambira kumeneko. Mukamba kuyang'ana kuti mpangiri amene amapanga research kodi amene ali akapolo kapena ma victims a mental health challenges kumamidzi ndi mtawuni muno ochuluka likuti. I don't know. No. Muzidzi wandini. Ochuluka ali mtawuni muno. Ochuluka ali mtawuni muno. Okay. Ali mtawuni muno. Mtawuni muno akupezeka chifukwa pali zinthu zina zimene kalero zidalipo zimene pano kulibe. Okay. Ndipatenge chitsanzo. Kale timasewera tili ang'ono. Kunali malo amene timakasewerera. Ma church centers. Mukakumbukira?
kodi Amalawi akuonapo chosowa chama church centers acha kuti adachoka chifukwa tikumene kuja timasewera posewera pane zinthu zingapo zimachitika zako amakuwina mawo mafuna kuti uwine ndani iweyo zikuthandiza kutani kuganiza wina akuputa umaphunzira amene ungapangire react ndi upanga control kumene kuja kunali ndi njira imene kumatiphunzitsa ife timadziwa kusiyanitsa pakati pa chabwino ndi chotani choyipa koma replacement ya chimene chija kwabwera chida ichi Chingerezi ndi weapon of mass destruction chaunonga kwambiri imenechi ichichi ana ambiri sasewera mu group ana ambiri ali paokha mdzipindamo mamawa mpaka madzulo mwana osatuluka ali pa phone ali pa laptop zimene zicha ndikuzipatsa ndikuonjezera dzaka kuti pomaka 10 years 2035 2040 maganizidwe ndi machitidwe a zinthu adzakhala osiyana kundi kuyankhula ngati prophet hayi zikumveka ndithu chifukwa chilichonse chasinthika mu dzina la chitukuko ndiye zinthu zina zimene zimathandiza kuti tiphunzire discipline nawo liwu la discipline litu lili ndi zinthu zambiri discipline ndi kukhala ndi kuthekera kodziletsa chifukwa uli ndi cholinga china chakenso katulongosola bwino zikumveka abusa mawu a Mulungu mungandilole please Genesis chapter 49 kuyambira verse 14 ndi 15 kuli nkhani imeneyi Yosefe Yakobo adayitana ana ake tabwerani pano akudwala kwambiri ndifuna ndinene zimene zikuchitikireni kutsogolo kwanu ndadamuyamba Rubeni iwe Rubeni mwana wangu oyamba kuti ine ndikhale kuti ndichulidwe munthu unali iweyo Rubeni ndadakamba zimene Rubeni ali ndi zimene adzakhale sinufuna uyankhula pano koma anthu akawerenge kuyambira verse 1 ndiye kunabwera Levi Simeoni mkati kwa kuyankhula ndiye kunadzabwera verse 14 akunena kuti iwe Isaka uli ngati bulu wamphamvu amene amasenza katundu amakhala pakati pa katundu wolemera uku wolemera amasenza munawerenga pamene ndi adanena mawu pa verse 15 akuti Rubeni chifukwa chakuti iweyo umati ukaona kuti kutsogolo kwakoko kuli mpumulo ukapuma komanso ukaona kuti nkwabwino kuli chakudya kuli chilichonse kumeneko ukangoona choncho
umalolera kupereka mapewa ako kusenza zolemera koma sutumangololera chokhacho umaloleranso kukhala kapolo ukudziwa chimene ukutani ukuchita. Ndi mukayitsata nkhani ya Rubeni mukayiyang'ana ku 1:2 kandi chapter 12 chimenecho ka verse 30 chani mukamva nkhani akunenaso kuti pamene Mulungu ankapanga build asilikali a Davide odalirika ndiye akwamba kutchula mayina anthu onsewo kwatchula kumapeto chapafupi ndiye akutchula munthu dzina lake Isaka. Akuti ana Isaka nawonso anatsogozedwa ana Isaka amene ali ndi luso la kudziwa nthawi ndikupereka uphungu kwa ana a Israeli zoti achite. Kamumvetsa? Mukayang'ananso nkhani yomweyo ndiye muyiyang'ane ku Oweruza chapter 5 Debora akuimba nyimbo adayilemba nyimbo mukikumbukira nyimbo imeneja kuli adadzatchula kuti ndipo ana a Isaka liulo kuti anawa anatchula kuti akalonga. Okay. Princess. Akuti anatenga ana akalonga osati kungotenga anthu wamba ndikumpatsa Debora akagwire ntchito akamenye nkhondo. Ndipo kumeneko ana ena adatsala ndi Debora koma ena adapita ndi Baraki ku battlefield. Mango thamanga koma nkhani pamene pajapo ndiyi fuko la Isaka podziwa kuti ife ndakatswiri chifukwa cha training imene timakhala nayo situtumiza munthu wamba tutumiza we are risking. That's a discipline. Tukutenga amene odalirikawo tukuwapereka akamenye nkhondo the cream. Ameneyo akakhale ndi Debora ndioti maspire ameneyo akatswiri ofufuza ndikuona kuti mene timenyere tikhale motere komanso sankhala choncho ena apite ku battlefield kwenikweniko akakafa ameneyo ndikuti mtundu wa Isaka ukupita. Mama adalira chifukwa iwo adaphunzitsidwa. Ndi mumve mbiri anakawina nkhondo chifukwa chake Debora polemba akukamba nkhani yayiwacha akwatchula pamenepo ndikuyankhula nkhani imeneyi pa nkhani ya mental health. Tikati timve chisoni kuti mwana wathu bwanji mmampatsa arithmetic mental ogene arithmetic mpaka kumukaniza kutuluka chifukwa kuti analephera masamu amutu kapena dictation ikukanika ma spelling akukanika pafunika tipeze njira yokuti adzingodutsa mwana adzikhala standard 1 2 3 adzingodutsa mangopita mayeso wamudziona bwinobwino zomachonga kuti ichi ayi ichi ekesi ichi kumakhoza nsabwino kwambiri mwana ayenda moyera koma kutsogoloko akakumana ndi mavuto chifukwa sadatani sadakhale disciplined. Ndiye mavuto number 1 a mental health
sinkhani ya madrugs okhawa madrugs iwa nchifukwa cha kankhani kati Okay. kameneko kunalibe discipline yabwino ali wang'ono imeneyi ndiyo thandizana Yeah. kuthandizana kwake makolo ndi society imene ikupangira ndi imene zinthu zikusinthira zinthu zikuthandiza ana athu kuti kaganizidwe kakhale kotani kucheperako ndiye ndiyankhula zimenezi mati ndikudziwitseni mukatuluka lero mukamayendetsa galimoto muone mmene tikuyendera mmusewu muone anjinga za moto mmene akuyendera muone a minibus mmene akuyendera even amagalimoto mmene amayendera inu simumadabwa kuti kumayeya kuganiza chani simafunsa kuchitika chani kukachitika ngozi mmene anthu amathamangira ndi mmene amachitira mwadzifa chachi kaganizidwe katsika ya kaganizidwe katsika chifukwa tikufuna zofewa ndikuchita mantha kuti kutsogoloko tikhala ndi mabwana amene sangathe kulemba koma anzeru ali ndi degree chifukwa tidzingodobwanya Okay. No handwriting. no handwriting zidzatha zikubwera Mabwana anzeru koma usatha kulemba. usatha kulemba chifukwa panopa tinawo mabwana ali makampanimu anzeru ali ndi mapepala anakhoza koma zinthu zikutivuta mwazofa chachi ukutulowelako nzabwino mbali naye koma mbali naye ndikuchita mantha tikhala ndi masuku asipaja kuli AI Artificial intelligence. imenechi ndiyabwinotu mapakitsa zithu uphweka Kwambiri. oti panopa ukamalemba dissertation yako kapena thesis ukhoza kutobwanya kacha Basi. iyo yatuluka nzabwino kwambiri koma mukudziwa kuti kulemba mabuku kuchepako komanso munthu amene wapambana wakhonza buku losuta kulidziwa lonse angodza zimene ankafuna iyeyo mmene Isozona. tsopano kuwerenga buku sifo itu kufuna ka information kamodzi Yeah. komanso umapeza information yosiyana That's right, yeah. yambiri. That's right. tsopano zonse zija zimapanga training mmene iwe ukuganizira ndi mmene udzionera zinthu komanso zimene zija zimathandiza kuti pa nthawi imene iwe wakumana ndi china chakeso ulingalire mpaka upeze yango sumathawa ntchitoyo sumathawa ndiye ife tili ndi mibado imene yabadwa imene yabadwira pofewa ndiyo fewa ija ikutenga maudindo ndi mautsogoleri. Yeah. chifukwa chimenecho discipline kulibe discipline the ability to say no, I can't do it. I can't do it. Discipline is the ability to say zili bwino tadika ndikuuze nkhani ndibakumbukira ndili kusukulu kudabwera munthu woyimba Oliver Mtukudzi ndiye anabwera anadzayimba
pasukulu box 2 Saturday la limene makhala free masiku aleneyo Yeah. ndipo akuimba kumene muja ena afe tidapalamula kupalamula ku sukulu kagulu ndithu kangapo ndimo discipline imene inalipo nthawi imeneyo amanena kuti ukapanga walakwitsa tikutenga ndakupatsa buku masiku amene kunali mabuku a Charles Dickens ndakupatsa buku limene uwerenge ndiye apereka mafunso discipline itu ndi library inali mwamba mbali inayi uku kunali holo pansi library inali mwamba ndi Oliver Ntuku zadzivina azimba uku anthu kumavina kumene iweyo ukuwerenga ulembe uyankhe mafunso ukatani ukapereke kuti discipline yako ite mungati Zovuta. kunali kutilanga Okay. koma pano pamene madzoto amene achapapanga stimulate machani our creativeness koma nanga si pano punishment kulibe tikukaniza Atukamenya mwana milandu. ndi milandu ukampatsa chinthu cholemera choti mukusokoneza kuganizidwe kake Pamene zativutira ngati dziko dziko lavutika pamene paja dziko lavuta kodi anthu athu akuganiza chimene chili chophweka chimene akutani akuchita paja mwene kuti tikamba za suicide tikamba mbali nayo. Mbali nayo. koma mafuna tiyambire pamene papo Ma drug amene akusuta kaya kumwa kaya matani I don't know. Zikuchokera kuti zimene zija zili malayi momwe zimayenda malayi munomu zilipo koma tutisanamizane madrugs adalipo kale okay Ford ayo analipo koma muzi oti kunali malamulo okay kunali malamulo kungomva zoti uyamagulitsa chamba uyamagulitsa madrugs samabula kudzamtenga sipano anthu amadziwa bwinobwino kuti pakuti zona masukulu musizi kuyenda bwinobwino ndichavuta ndi chani lero tuli muuzimu lero ndichaya koma chavuta ndi chani mthomu china chake chavuta takhwefula zinthu zina okay tidasintha ndinene pano ndiyang'aneso Malawi tidasintha polisi chifukwa polisi imakhazikitsa order ndichoncho kuonetsetsa kuti pali dongosolo munthu akupanga zinthu zovomerezeka order. When you play around with the order, kuiseweretsa order, zinthu zambiri zimachitika. Ndipereke chitsanzo. Disorder ndi pamene nthawi imodzi anthu 4 or 5 akuyankhula kuti wina wake atani amve. Pakufunika aziyankhula mmodzi kuti ujaya atani amve bwino. Koma onse akayankhula nthawi imodzi imene imatchedwa disorder. Now, to maintain order, n'chifukwa chake pali bungwe limene lokhazikitsidwa lovomerezeka. Polisi ikhale pamenepo. Kungoyiona imeneyo iweka order. Komano mukachotsa
mphamvu zina kupolisiko, chifukwa ntchito ya apolisi ndikupanga enforce law and order. Ndiye ngati iwo aja mwakhudza kunena kuti yayi muli ndi mphamvu yambiri ndeti tupunguleko pang'ono, ndekuti kodi can order be maintained without force? Can order be maintained without force? Yetu chifukwa chake kuli ma demonstrations anthu akuswa wa polisi ali pamenepa. Inu yayi si choncho, akuna dizone kuti si choncho. Koma akaombera pu ena amathawa si choncho. Puja ndi force ya kungwira munthu wa ma demonstration kaya what kungwira ulendo naye ndi force imene. Tsono yayi pasakhale force, urgent force. Ndino munthu aliyense ali ndi ufulu wochita zimene yangatani angachite. Ndikuyankhatu ma drugs akudutsa bwanji udzafika ku kulibe force. There is lawlessness. Yabwera bwanji lawlessness? Lawlessness yabwera chifukwa tinagwira pa khosi police. Kuti ndiyang'ane anthu. Ndikunena kuti lawlessness ilipo mdziko muno chifukwa tinagwira pa khosi police. Inuyo kusunga galu woluma. Nkulemba kuti chenjerani ndi agalu. Ndiye munthu wina nkubwera. Galu uja mukumdziwa inuyo kuti ntchito yake ndiyo tani? Ndiyo luma. Ndiye akaluma. Mumuyimba mlandu galu. Pamene zatiputira. Pamenepo. Tichite break pang'ono. Tibweranso ndi inu Reverend Charles Makata kuchokera ku Kanjedza First Assembly. Ngati mwango tipeza kumene ndi abusa Makata tukambira nambaro za mental health. Ndi vuto lalikulu ndipo akuti in the next 10 years ngati sitisamala zitivuta kwambiri. Akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Pens. Wow. I think K-Pitch looks amazing in that role. The electric blue does it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, bent orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Program ya Times Exclusive ndi abusa Makata kuchokera ku Kanjedza First Assembly. Vuto linali limene liku and I don't know ngati zikugwirizana timvera kwa inu ndila suicide. Anthu akudzipha kwambiri mdziko muno. Chikuchitika nchiyani? Kuchokera kucha. Yes, okay. Yeah, kaganizidwe. Okay. Zinthu zimene zikutipanga challenge. Yeah. Nthawi yoti tiganize ndikuziletsa futhi mphamvu imene idachoka. Now
tisanapite patali Yeah. ndifuna apeti nene ichi kuti tikamakamba suicide anthu ambiri amaganizira za wanthu odzipachika pakhosi generally kapena munthu amene wamwa mankhwala kudzipha kapena munthu ngakhale nambala yake makhayo yochepa wodziponya munsewu kapena panjanji kapena wodziponya madzi kuti afe msanga. Suicide yambiri imene ife tonse tikuitani timadziwa ndi imene koma kuli mitundu ina ya suicide imene is not registered. Yes, ilipo suicide yakuti munthu ali ndi galimoto wakhumudwa wapanga chiganizo ndikuinyamula galimoto ndikuthamanga nayo ndikukamenya mtengo. Ikuchitika malai muno koma sitimaganizira kuti kodi yeye amaganiza zomotani. Timangoiona atani yachitika koma some of it ndi suicide. Imeneyo ntchito yathu monga anthu opemphera ndikupempherera kuti wanthu Mulungu adzathandiza kuti minibus imene wayendetsa minibus yo ali ndi problem yake mmoyo mwake asakwere chifukwa mangozi zina zimachitika. Okay. Ndi suicide ya munthu amene akuyendetsa uchi. Ife timangoti ndi ngozi. Ife timangoti Usadza kuti munthu uja amafuna kuti akafe. Okay. Ilipo ina oyendetsa njinga za moto. Munaona amene amayendera? Amene amayendera. Timati akadziwotcha. Akuyendetsa njinga ali ndi vuto. Okay. Koma wanyamula wanthu. Akuganiza za vuto lake. Tingodzipha ine. Ndiyo mangoyenda basi kachichitikecho chichitike. Ndafa kale. Ndafa kale. Suicide ilipo. Tingathana nalo bwanji vuto limeneli? Busa. Tisanayambe kukamba zakuthana. Yeah. Ndi vuto. Ndilongosole zinthu zimene zikuyambitsa suicide. Okay, please. Choyamba suicide imabwera chifukwa cha acute frustration. You are frustrated chilichonse sichikutani sichikuyenda ndiye afika pa level ya acute. But you know it's extreme. Moyo becomes meaningless. Koma chimene chimapangitsa kuti ukhale frustrated ichi ndi chani? Yeah. Ndi ziti zimene zimapangitsa? Ndewani munthu kungomwa ma drugs basi nkuganiza zoka zimangirira zimachitika. Okay. Zimatheka kwambiri. Zimatheka. Koma pamakhala trigger. Okay. Ka trigger ko nkapena kamampangitsa kuti apita kamwe kapena akamwe mankhwalawo. Okay. Adzibaye. Okay. Kameneko kamachokera kokuti akufuna china chake chitachitika koma sichikutani. Okay. Sichikuchitika. Akufuna mtendere koma mtendere sakutani. Sakupeza. Akufuna tapeza ntchito koma ntchito sakuitani. Sakuyipeza. Afuna tapeza ndalama koma mwayi wa ndalama usukutani. Sukupezeka. Ndi imafika nthawi yokuti kaya ufuna usafune pafunika ndithu upeze ndalama. Ndiyenu ndipanga bwanji? Ndikakaba andimanga. Koma ndilibe mwayi wa ndalama. Ndechophweka ndingodzipha. Ndilekane nazo izi kuja ndachokera mkutali. Suicide. Ina ndi ngongole. Ngongole? Yes. Pangongolepa pepani. Koma ndiyankhula. Please. Ndiyankhuleso ndamalawa.
pali ngongole zimene zimabwera chifukwa ulibe china chilichonse, koma ana ene adye, wena upereke rent, mwina ulibe ndalama. Ngongole munthu sumatenga kuti ndi ndalama, umatenga chifukwa ulibe china chakeso ufuna uchitire. Ndiye mmene makhalira ngongole imakuonetsa kuti ukatenga mwina makukhoza upeza ndalama pakuti. Ndio umati ukatenga ngongole ija ndipereka tsiku lakuti lakuti. Koma munthu ndi munthu amene ali ndi conscious. Ndiye chifukwa chakuti watenga ngongole koma tsiku limene analonjeza lakwana akusowa chochita. Ndiye amati ndikayese njira ina. Ndiye amakabwereka kwina ndokamubwezera uyu. Zimene zija zimatipititsa kukatapira. Okay. Komanso pali mtundu wina wa ngongole umenda utchulawu ukuchokera ku chinthu chosowa china chake chavuta. That's right, yeah. Mwamvetsa? Koma ina ndi game. Okay. Betting. Ikubweranso momwe. Imende bwana wankulu. Wa suicide. Bwana wankulu wa suicide. Bwana wankulu wa suicide ndi betting. Ndilongosola pano. Nimapanga tutiro ndi atu. Amabwera chati. Actually nambala yakwera kopya. It's increasing in Malawi. Betting ikoza umuntu amapanga betting chifukwa chakuti ndi game. Kumayambiriro. Koma imeneje ili addictive. Ufuna uzipangabe. Ndiyo kamapanga tindalama timata. Atimpaka kulitsa galimoto. Mene sitiremu. Ndi mene betting imaendera. Umati kwenda kudyedwa. Kuma kuja pang'ono. Kenaka ngoponya pang'ono. Icho. Cho. Kuwina zindalama. Okay. Koma betting ndi mizimu yonyasa. Kumena kuliko kweniko. I know anthu ali employed. Koma ndi sizakilini. Ndi mizimu yonyasa. Ukawina umayiwala zoti unakongola. Okay. Ndi umati ndipangenso kuti ndiwine zambiri, ndikweze ngongole ukuzinayi. Okay. Ndi umatenga zonse zija ndikuponya. Zimathekanso nkuwina sukoposera pape. Pamenepo ndi umati paja panasewera ndawina. Apanso ndataniso kene kwambo gazi big. Wayiwala zoti uku kuli ngongole you are supposed to pay back. Ndiye zimene zija. Pang'ono umadzadyedwa. Zonse zija. Ndiye koma nanga si unalawa kuwina. Yeah. Umona ngati kuti utakabwerekaso katani? Okay. Ndiye umakabwereka aseta ndiye ikadyedwaso. Nthawi yobweza kudya tani yakwana. Uyu kuti leno nkumene anthu amapita kukatapira. Okay. Eni akatapira. Sakhala kunyambadwe. Kopangisa katapira. Sakhala kunyambadwe. Sakhala kunamiwawa. Ku Mount Pleasant. Amakhala kumbayani. Kundilande. Kumakheta ku Machinjiri uku kubangwe kwa manje. Koma amatulutsa ndalama. 10 million, 15 million. Olomutati muyione kale mutu pena maendera. Simungakhulupirira kuti amene ndi ndalama. Chifukwa ndi chinzimu.
ndiye ukamba game ukamba betting ukonzekere kuti ukhala katswiri wa ngongole. Okay. Ukayamba ngongole upita kuchani kukatapira. Umalimba kukatapira kuchifukwa kuti umadzozo ukawina game uchenicha betting icha ukhoza kubweza mosavuta. Ndezi mafika pokuti nami sitilimu ndiye ndigulitse ichi mapeto wake munthu chili chonse chatha. Ndiye ndivuto malai munomo. Collectively we need to handle the issue ya betting ngati dziko. Amene apanga bet panopa kuma nyumba azimayi apanga betting, ana ang'ono masukulumu apanga betting. Lupanga handle ana asukulu. When it becomes now addictive, it's tough. Kamwana kakusukulu kaku secondary school, form 2 form 3 kali ndi ngongole through betting kumapezeka 9 million. No. Yes. Waku secondary. Makolo ake sakudziwa. Mungomva wapezeka atamwalira. Akusowa kuti azipeza kuti ndirawo. Ndipo jepo yambirira naenda kuti nkhani siya munthu mmodzi. Yeah, that's right. Yeah. Pakufunika tikhale kagulu. Ali asapange play role yake. Sitinavomereza betting nziko. Nzona. Sili mpwe, sipali pose. Pali pose ya. Makampani mpweje ya. Yes. Ndiuzo kuti ya sakugwirizana nani. Koma betting inosadabwa. Kuti munthu amene ndidzaka sachepera zochepera 18 sakuloledwa. Pano salamula kuti dzipanga usiku olo malonda pano. Tizilengeza usiku ana atagona. Si solution. Imene jayo ndi chibomba chimene chija. Tipange bwanji, not only betting, komano pali zambiri zimene zopangitsa suicide kuti anthu adziphe. Tipange bwanji nthawi yatithera. Okay. Ngati dziko. Funso limenelo ndilalikulu kwambiri. Mmene ndikuonera ine amachali chayankhule kwambiri. Za zimenezi. Chachiwiri boma lindo dindo waukulu kuteteza anthu. Ma policies ena nditu tikhale na anthu achikale mu zinthu zina. Tikhala anthu achikale. Tiphunzitse munthu kuganiza. Komanso makolo tili ndi udindo. Muli pomwepo nkutheka pali makolo ena pano. They are battling. Vuto limeneli. Mwana basi kungokhala ngati basi munthu. Chifukwa cha mankhwala. Chifukwa cha chamba kaya ndi madrugs iwo. Aliponso ena pano. Amene they are thinking kuti ndingodzipha. Ngongole zafika mphuno. Olosa ngongole ya koma madrugs opena amatopa mkuloti ne chifukwa amadziwa amadziwa nkonoti neyo mene sililimu. Chifukwa yekhano amafika pa level yona kuti anthu akundidziwa kuti neyo I'm useless. Mungayankhule zotani makolo amene they are dealing with this problem. Apange bwanji. Ndi aliponso ena amene they are chicho simene amayesera kuti achite chalephereka angonena kuti ine ndingodzipha. Tiyambe ndi makolo. Ndi makolo ena ndi ma victims amene. Okay. Chiyambi cha kuchira kwa anthu amene ali addicted. Yeah. Izi kudziwa kuti ndikuvutika chifukwa cha ichi. Okay. Ndipo afunefune thandizo. Pamenepo pakufunika amipingo
ndi azanchipatalawa makamaka ku sukulu iyi ya ku HES amene watithandize kwambiri apange produce anthu ambiri oti akhale available kwa anthu. Kamumvetsa kani? Ndikumvani. Tili ndi mamulumuzana ngati Dr. Chiwoza. Also Dr. Omar. Chiwoza Bandawe. Yes, those are giants. They are knowledgeable. Come they are few. Are they reachable to everyone? No. My church, as we are speaking right now, they have to take a decision. Yobanga train my pastors ambiri. Area imeneyi. Komaso ngakhendi kuyankhula chonchi ndimatindipeleke chiyembekezo. Tikapanga nawo deal akumatuluka atu akumachira. Okay. Yes, ambiri. Akumachira ambiri. Nchimene chimatilimbikitsabe upitiriza. Okay. Akuchira. Kwambiri. Koma chimene chimayambitsa machiritso ndi pamene kholo latambasula mkono kuti ndithandizeni. Uyo amene ali mzingongoleza nanu ndiye wasautsika nazo. Kuthana nazo kwake nkudani. Atipeze. Akupezeni? Atipeze. Akani kugona kunyumba. Inde. Akangoti atere pa gate pabwera bantu. Inde. Aina ndi ngodzipa ba. Ndi amene apange bwanji. Amenewo na tindi njira zimene timathandiza. Okay. Mabatana ndalama zokwe. Iso ndio ndikadakha ndineno katrillionaire. Okay. Koma umatuluka ndithu. Kwambiri. Kuyendaso museo popanda chisha cha uchewo. Yes. Okay. Koma ndi process. Okay. Timantenga process muthuyo. Timapanga work ndi anthu nkhani ndiyo kuti watenga drama zaini yake. That's right. Yeah. Ndiye abweza. Ndiye timayapanga explore. Pali njira imene timaona capacity ya munthu financially, capacity ya munthu mentally. Okay. Timayeza cognitive impairment mjeni yake level kuti ndiya mtundu wanji. Amene ndoti timadziwa malevel. Okay. The based on level imeneyo first step cry out for help. So ndivuta ine. Chifukwa ndienda kuza ndi chinzimu kumbuyo ku. Mafuna ndinene mote kudziko tuli kusintha. Kuli wina wakapanga control. Amene yamakondwera kwa basi zaimfa. Okay. Ndezi mena amachita amataka mpanga ataki munthu amamtseka pakamwa. Kuti asayankhule amangobula nkati kuti afe. Afike poti apange breakdown yeka. So chinthu choyambirira kuti iweyo uchira is when you say it out. Okay. Abale munthu zandivuta. Ndofuna thandizo. Ndikuchola meneko. Zimatheka. We wish we had more time tikuitana nesoni. Kwambiri. Mwalankhula tiani makolo amene they are experiencing some of these things. Ine ndinene motere. Thandizo lilipo. Yankhulani. Gawanani ndi anthu ena. Alipo anthu akuthandiza. Machalichi ndi mzipatala. Kuopsa kwa mental health. Ndiochepa amene they end up kuchipatala. Okay. Koma ambiri they die. Koma kangotenga step yopita kuchipatala. Generally amapulumuka. Inuyo mwachita cancel ana azibambo
azimayi amene amafuna kudzipha ambiri and anabwerera ambiri. okay angakupezeni bwanji? Assemblies of God Kanjedza First Assembly. Kungofika umeneko Kufika umene ndifuna abusa amabwera makhala busy. okay Amabwera. so Komanso sine ndekha. okay alipo ambiri Komanso machalichi ndiyankhule mawu yawa. Abusa ayankhule ndi mamembala mchalichi. Alipo anthu ena amene anapangidwa train. Akhoza kupereka nthawi yawo. Chifukwa imene ndivuto ndithu. Ndipo kumetulowera ku dzaka 10, 5-10 zibwera ukuzi. Zativuta. Abusa anabwera pano kunena kuti thandizo lilipo. Kaya iwo ulingongoleza betting, kaya iwo ulingongoleza chifukwa pamene sotumaliza chakachi kuli mabanki nkhonde. Ndiye bapeza kuti waja ndalama zakulu. Ndiye munthu basi ufuna ngodzipa. Tisafike pamenepo ayi. Tisadziphe. There is help. Yes. If you speak out. Yes. Ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri abusa amakata kuchokera ku Kanjedza First Assembly. Tikapezanso mpata wina tikuitananiswa. Chonde. Nkhani inja ikulu. Sitingayikambe within 60 minutes. Imene ufunika structured bwino tiapeza apolisi akhale apa. Tipeza achipatala akhale apa. Amasukulu. St. John's kuhesuku akuluakulu alipo mamulumuzana. Let's sit down. Let's talk. Anduna azaumoyo akhale apa. Ndi mafield ambiri. Azamaphunziro akhale apa. Zinthu zina samangovomera kuti ati chakuti kunjako ndefe tipange. Tiononga ana athu apwetekeka. Nthawi yatithera kachiwerinso ndikufuna ndikuyamikeni ino abusa amakata mwatilemekeza kwambiri. Iwowa amathandizanso ana amene ali ndi mavuto osiyana makolo ngakhale azibusa anzanu ati. Azibusa ali mavuto. Pitani kuchipatala. Pitani kapezeni ma experts. Abusa sakuchita mbali yawo. Komanso timasunga zisisi timatchula munthu. Okay. Timachita kuona kuti nthawi uyu atikhoza kupangira pano. Okay. Koma uyu tichite ku office. Tipangira kwina kwake. Tipangira kwina. Mmaitanidwa aso mmakomo. Kwambiri ka. Ndine Brian Banda. Malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Kukuyamikani pokhala nafe. Madzulo wano, I hope we have learned one or two kucheza kwathu ndi abusa amakata. Kufikira sabata amawa, tingoti makomano nonse and goodbye.